Юйге да игилик. «Акъылманла айтханлай» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн биз Маммеланы Ибрагимни «Эшек бла кирпи» деген тамсилин окъурукъбуз. Мен былайда айтып кетерге сюеме. Быйыл, бу жылны кёзюуюнде Маммеланы Ибрагимге атап бир талай бериу этер аллай умутум барды. Нек дегенде, белгили актёрну, драматургну, тамсилчини, жазыучуну Маммеланы Ибрагимни быйыл юбилей жылыды. Анга 105 жыл боллукъ эди. Анга атайма бу бериуню да. Бек башы уа, «Акъылманла айтхан» деген бу цикл, бу бериу, анда да биринчи кере мен Ибрагимни тамсилин окъуп, алай башлагъан эм. Тюзю уа, бу циклни атын да Ибрагимни китабындан алгъан эм. Не заманда да мени анга хурметим бек уллуду, бек фахмулу жазыучуду, актёрду, драматургду. Бютюн да тамсиллери, ала былай бир тюрлю театр маталлы жазылгъанла, ала диалог бла жазылгъанлары себепли, алада жаныуарла, къурт-къумурсха болгъанлыкъгъа, биз билген этебиз ала адамланы юсюнден айтылгъанларын. Мен былайда дагъыда айтып кетерге сюеме, арт заманнга дери мен Ибрагим тамсиллеге бир 60-чы жыллада къайтхан сунуп тургъанма. Ол заманда жазып башлагъан сунуп тургъанма. Тюзю уа, кёчгюнчюлюкде окъуна, ол Къыргъызда тургъанды, анда окъуна жазып башлагъан эди. Мен аны Ибрагимни архиви бла ишлеп башлагъанда билгенме. Аны архивинде ол жыллада жазылгъан тамсилле сакъланып туралла. Ала хазна басмаланмагъанла, аны сылтауун былайда айта турмайым. Алай ол заманда окъуна Ибрагим баснягъа, тамсил жанргъа эс бургъанды. Алайды да, бусагъатда эм алгъа Ибрагимни тамсилине тынгылайыкъ да, андан сора уа аны юсюнден да сёлеширикбиз. Къалай эсе да оноучу болгъанды бир жерде эшек, аладан да тюшелле оноучугъа иги кесек. Ол да бириди аладан, тамсилле жазылгъанладан. Кесине заместительге кирпини сайлап алгъанды, аны акъыллы иши да сёзсюз жангыз ол болгъанды. Анга акъылы жетгенди, баям, биреу юйретгенди. Шинжили болса да кирпи, эслиди, биледи ишни. Аллай заместитель бла иши барлыкъды кёк башны. Анга кереги да олду, эшек билген арба жолду. Кёк баш тамырдан да тоюп, ойнап айланады тёшде, кирпи уа танг жарыгъандан кюн батхынчы дери ишде, ишлейди башын кётюрмей, тап бир солуу кюн да кёрмей. Бары ишни тындырады, кёк баш а къоз сындырады. Аны ючюн а махтауну барын да кеси алады, кирпичикни уа аты да сагъынылмайын къалады. Аны не сейири барды? Аллай иш азмы болады? Кёк баш дайым айтылады, газетледе жазылады, саугъала зат да алады, сёзге чыгъып сёлешеди, сёзю акъыл юлешеди, кирпи жазып берген затны ол окъургъа кюрешеди. Бизни кёк баш артдан артха аллай жашаугъа юйренип, бары махтауну, ыспасны кесине тийишли кёрюп, кирпини бир-бирде шинжи чанчханы къыйын кёрюнюп: «Да, тохта, бу шинжили зат нек къатышады ишиме? Бир жумушакъ заместитель нек алмайма мен кесиме?» — деди да, ол кюн окъуна кирпини ишден кетерди, сагъыш этип, заместитель къуллукъну къояннга берди. Къоян а керти да жумушакъды, эшекча уллу къулакъды, биз барыбыз да билебиз, Аты айтылгъан къоркъакъды. Ол себепден Кёкбаш айтхан затха сёз къошмазгъа сакъды. Болса да, саулай ыстауат уллу сейирге къалгъанды. Акъылманнга не болгъанды? Оноучубуз бузулгъанды. Акъылы къайры кетгенди, бир тюрлю болуп къалгъанды. Ой, баям, ким эсе да анга бир аман хыйны этгенди. Ол чыгъып сёлешсе, алгъын сюйюп тынгылаучу эк. Хар затны юсюнден акъыл сёзюн ангылаучу эк. Энди уа ауузундан чыкъгъан бары бир тели-мели затла, дейдиле тууарла, атла. Кёкбаш эшекди къачан да, энтда алайлай къалгъанды. Ол кирпини хайырындан акъыллыгъа саналгъанды. Кёкбашча оноучу бизни ыстауатда да болгъанды. Эшек бла кирпи. Была ахырда бир-бирге келишмеген аллай жаныуар, аллай хайыуанлалла да. Энди адамны былай къылыкъсызлыгъын, акъылсызлыгъын айтыргъа сюйсе, халкъ эшек кибик дейди. Эшек кибик. Эшек кибик ишлейди дейле, ол къарыулуду. Алай эшек кибик ишлетип къыстап ийгенле деп да айталла, адамны юсюнден айтхан заманда. Кирпи уа, ол шинджили болгъанына адам андан былай къоркъгъан этеди. Ол а былай ол кесчигини дуниясында кесчиги бла кюрешип, ишлеп, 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 балачыкъла табып, былай, не заманда да орус халкъ жомакълагъа къарасакъ да, мультиклеге къарасакъ да, кирпи былай сабырды, акъыллычыкъды, хар нени эбине жетдирип, былай тынгылы, аллай жаныуарчыкъды, аллай адамчыкъды. Былайда Ибрагим бошдан алмайды уллу эшекни бла, гыррайт деп да айталла да, и кирпичикни. Ма ол алай айтып бошайды. Бу эшекча аллай тамата бизде да болгъанд, дейди. Ибрагим таматаланы да кёп тюрлюсюн кёрюп келген болур. Ол кеси былай тынч адам эди. Этерин этип, этип, сёзню къозгъамагъан. Мен алай этдим, аны багъамы бермедигиз, аны кёрмедигиз, аны ючюн манга премия бермейсиз, иш хакъымы кётюрмейсиз деп, ол бир заманда айтмагъанды, айтырыкъ тюйюл эди. Сабыр эди, акъыллы эди, интеллигент эди, фахмулу эди. Аны себепли Ибрагим былайда кирпини бошдан сайламайды. Ол кирпиди эсе, ма кесича аллай бир сабыр, аллай бир акъыллы адамны биз былайда кёрген этебиз. Сора, мен аны бюгюн биринчи кере айтмайма, Ибрагимни сейир чамы бар эди. Ол уллу затны юсюнден, бир уллу проблеманы юсюнден чам бла айта билгенди. Ма былайда да кирпи, эшек, сора стауат. Атла, тууарла, ол адамны, элли болсун, жамауат болсун, алайда ол стауат бла элни жамауатына кёргюзтген этеди да: «Ой, бизни таматабыз алгъын аллай акъыллы эди, энди уа неге эсе да бузулгъанды, баям, анга хыйны этилгенди», — дейди. Ма ол халкъда жюрюй келген къылыкъла, сёзле, сора ол, ой, анга, баям, хыйны этилген болур, ой, баям, анга бир заран жетген болур деп, былай ишекли болсала, ал энди аны былай тюз алай ангылап къояргъа керек тюйюлдю, ой, анга хыйны этилгенди деп. Ол да халкъда жюрюген аллай сёздю, аллай къылыкъды. Адам иги ишлей кетип, былай ариу къылыкълы бола кетип, сора бузулса, аны халими бузулду, къылыгъымы бузулду, къуллукъчу алгъынча алай тюз оноу эталмайын башлады. Ой, баям, анга къайдан эсе да бир хыйны жетгенди деп алай айтабыз. Ол да халкъда жюрюген аллай бир къылыкъды. Ибрагим бир затны къурай турмайды, бир затны андан-мындан келтирип къоша турмайды. Халкъны ичинде болгъан аллай суратланы, аллай болумланы, аланы чыгъарады ол сахнагъа дейик. Ма Ибрагимни хар бу баснясы ол гитче сахна, аллай спектакльчикди, аллай пьесачыкъды. Ибрагим кеси актёр да, драматург да болгъаны себепли, мени оюмума кёре, ол бир-бирде актёрча ойнагъан этеди, драматургча ол ролланы бир-бирге келишдирген этеди. Аллай чюйреликни къурай биледи. Энди алып айтхан заманда, ол чыгъарманы къайсына да керекди. Алай Ибрагимде былай бир тюрлю театр болгъаны ол бютюн да кёрюннгенлей турады. Ибрагимни театрны ичинде къуралгъан аллай тамсили да барды. Анда, сёз ючюн, мен аны былайда сизге, эсигизге салып кетейим. Театрда фойеде къараучуланы кийимлери тагъылып туралла ол тамсилде. Ол кийимле сёлешген этелле бир-бири бла. Алайда ариу багъа тон барды, неда алайда фуфайка барды. Ол багъа тон бла ол фуфайкаланы, аланы алайда диалоглары барды. Ол театрды. Ол багъалы тонну иеси, ой, ол инаралны къатыны, бу уа бир ишчи кишини фуфайкасы. Ол фуфайканы джанында тагъылгъанына ыйлыкъгъан этеди ол тон. Биз былайда адамланы кёребиз. Ибрагим аны бла уллу джазыучуду. Ол адамланы къылыкъларын бизге кёргюзтген этеди. Ибрагим кеси бир бериуде алай айтхан этеди. Къараучу сахнада кесин кёрюрге сюеди, дейди. Ол залда олтургъан адамладан, не билейим, къайсы айтырыкъды, ма ол эшек кибик этгенме мен да деп. Айтырыкъмыла алай? Ай, хазна айтсынла. Кирпичик а, ой, ма мен да алай ишлеп, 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 мени уа сыйымы кётюрмейдиле, манга уа иш хакъ къошмайла дерикбиз да. Дерикбиз. Аллайла кёпле да болурла. Алай ол эшекни къылыгъын кесине алып, ма мен да алай этгенме, оу, не аман эришчиди ол а деп, алай айтыргъа азды. Ибрагим аллайланы кёбюн кёре келгенди. Ол тамсилин да бошдан бошамайды. Бизде да бар эди аллай къуллукъчу, аллай эшек, дейди. Аны айта келгеним, Ибрагимни хар тамсили ол бизге дерсди. Сиз ма быллайла болмагъыз, биз быллайла болмайыкъ деп, ол аны кёргюзтген этеди. Мен дагъыда эсимдеди, бир кере Ибрагим бла ушакъ этгенибизде, алай айтхан эди. Бир джаш къызчыкъ менден бир кере соргъан эди да, ма сен къужур къылыкълы бай кишини ойнагъанса спектакльде, санга андан адамгъача бир зат къаламыды деп соргъанында, мен анга не айтыргъа билмей къалгъан эм, дей эди. Ибрагим хар заманда сагъыш эте эди. Мени бу джазгъаныман окъуучу неда къараучу кесине не зат аллыкъды? Не уа мен аны айтыргъа эркинмеми деп. Аны себепли биз былагъа бош бир джомакълагъача, бош хапар деп, бусагъатда аллай бир сёз барды джаш тёлюню арасында. Бош хапар. Бош хапар да, джомакъ да тюйюлдю. Была терен магъаналары болгъан аллай тамсиллелле. Хар тамсили Ибрагимни ол спектакльди, ол пьесады, анда ойнагъан адамла, актёрла барла. Биз аланы джаланда кёре да, эшите да билейик.